Bata na to ah. Kanina pa to ah. Shhh. Katingin. Pag sinabi ni Papa, huwag maingay ha. Uy. Shhh. Iko. Huwag kang maingay ha. Uy. Palo sa puwit na eh. Gusto mo palo? Shhh. Shhh. Iko. Gusto mo palo sa puwet? Ha? Gusto mo palo? Uy. Larga. Papa. Oh. Tara. Oh. Tara. Shhh. Oh. Sabi-sabi pa eh. Tara. Oh. Hop. Baba. Huwag ka maingay ha. Hmm?